Horas ma hubanta haganupan, hita kuria hinaholongan ni Tuhanta Jesus Kristus. Paima ijalo hita hata ni Tuhan Naibata, pasada hita uhurta, martonggo ma hita. Tarima kasih ma hubamu Tuhan na manramotkon goluh nami das bani panorang on. Tarpuji ma Ham, sihol tongon ijalo hanami hatamu, bani na sihol mamungkah horja hanami, Ham totap na marmudu goluh nami. Tarpuji ma Ham ibagas Jesus Kristus hanami martonggo hubamu. Amen. Hita haganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, hata ni Tuhan Naibata na ondos hubanta, ibuat ma i humbani Rom 15 ayat 1, sonon ma ihatahon. Pasal parjongjong ni halak na gogoh dompak halak na galek. Tapi hita na margogoh in, patut do manganju hagalekon ni na hurang gogoh. Anjaha ulang ma rosuhta sandiri pindahi hita. Sonai ma dasni. Hita haganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, bani kuria Rom, bani panorang ai adong tongon na sihol ihatahon Paulus i tongah-tongah ni sidea, i tongah-tongah ni halak Kristen. Tontu adong dua bagian na sihol ipardimata hita, ai ma pasal halak na gogoh pakon halak na galek. Jadi bani panorang ai adong na isobut halak na gogoh pakon halak na galek. Tontu martudu-tudu ma on bani hajongjongan ni halak Kristen. Buei do bani panorang ai halak Kristen, tapi secara haporsayaon galek ope haporsayaonni. Ai do ase bani panorang ai Paulus mampardiatei, orang yang lemah pada saat itu perlu idampingi, perlu ituntun, janah perlu itonggohon. Mase? Halani halak na galek na isobut ijon ai ma orang yang imannya lemah. Halak na bani panorang ai masih terikat dengan tradisi, na ija adong bani panorang ai tradisi na idalankon sidea pasal na ija do sipanganon pakon siinumon na boi ipangan sidea. Atap pasal hukum Taurat na adong i tongah-tongah ni sidea, na ibahen halak Jahudi. Tontu mangidah on sebagai orang yang percaya, dia tidak akan terikat dengan hal ini. Namun marhiteihon ni situasi na masa i tongah-tongah ni hasadon ni halak Rom, halak na gogoh, orang yang imannya dewasa, orang yang memiliki iman yang kuat, dia tidak akan terikat dengan tradisi yang telah ada atap pe tradisi na idalankon sidea bani panorang ai. Maka Paulus mangkatahon sebagai halak na gogoh secara haporsayaon seharusnya mendampingi halak na galek secara haporsayaon. Mendampingi orang-orang yang pada saat itu tidak bertumbuh dewasa di dalam iman. Mereka boi do mengaku bersama siapa itu Yesus, tetapi ternyata itu tidak bertumbuh. Boi do homa ni sidea mangkatahon mangunsagahkon Tuhan Naibata i tongah-tongah goluhni, tapi bisa saja secara kenyataan mereka lebih ditakuti atap pe ditakut-takuti oleh tradisi atau situasi sosial na idompakkon ni sidea. Maka halak na gogoh secara haporsayaon harus mampu untuk memperhatikan, membimbing, dan mendoakan halak na manggoluh ibagas biron, halak na manggoluh di dalam kekuatiran, lebih kuatir dengan situasi yang dialami dibandingkan lebih besar kepercayaannya kepada Tuhan. Halani ai nini ijon ihatahon, patut do manganju hagalekon ni na hurang gogoh, anjaha ulang ma rosuhta sandiri pindahi hita. Nah, hita haganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, bani panorang on bapa inang, ituntut do hita untuk mendoakan satu dengan yang lain. Halani bani situasi on rup tarlajou do hita bani na borit na masa i tongah-tongah ni dunia on, ai ma COVID-19, na bani panorang on masih merajalela. Walaupun, puji Tuhan, domma dong lumayan longgar ni, atap pe roh otik do gen do na terjangkit bani penyakit on. Maka ibagas situasi on, sebagai orang yang gogoh, halak na gogoh harus mampu menuntun halak na galek. Janah ternyata ai, ai ma parentah ni Tuhan Naibata bani halak na porsaya. Jadi hajongjonganta selaku halak na porsaya, halak na manggoluh ibagas aturan ni Tuhan Naibata, tidak hanya sebatas mendengarkan, bahkan memasukkan firman itu bani goluhta on, dirinta on, kita penuhi itu secara pribadi, namun buahnya tidak kelihatan, lang ihagoluhkon hita ai domu hubani parsaoranta ibagas Tuhan Naibata, ternyata ai sama saja. Ase ihatahon si Paulus bagi orang Kristen bahwa yang utama dan terutama di dalam hidup adalah Kristus Jesus. Nah, halani ai, pasal hajongjongonta selaku halak na gogoh on, tontu maningon mampu do hita mangkorjahon ai, Bapa Inang. Bagaimana caranya? Kita harus memberikan buah itu, pataridahkon buah ai i tongah-tongah ni goluhta on. Karena apa? Itu adalah perintah Allah untuk kita. Jika kita mampu melakukan itu, ternyata benar kita adalah orang-orang yang kuat, halak na gogoh. Halani ai, Bapa Inang, sonaha do hajongjonganta bani panorang on? Tontu selaku halak na porsaya, parbagiananta, bagian kita adalah orang-orang yang kuat secara iman. Sekalipun situasi, bahkan kondisi pada saat ini mungkin banyak sekali na madabuh ibagas habutakon, na madabuh ibagas kekuatiran, tapi halak na porsaya, na margogoh ibagas haporsayaon, na manggoluh ibagas Tuhan Naibata, kita harus memiliki warna. Warna apakah itu? Yaitu warna menginspirasi, memberikan motivasi, menasehati, membimbing. Ai ma warnanta, ai ma hajongjonganta selaku orang yang kuat. Halani ai, Bapa Inang, mari jadilah orang-orang yang kuat, dan kita juga menguatkan orang yang lemah. Mari jangan melihat rendah orang yang pada saat ini ibagas haporsayaon na lemah, bisa dikatakan bani ambilanta on ai ma orang-orang yang lemah. Jangan pernah sepele dengan itu, tapi anggo adong ididah hita sonai i sekitarta, maningon mampu do hita menjadi garam, menjadi teladan sipambobai hubani sidea. Halani ai parrohta, keberadaanta lang menjadi pusok ni uhur, tapi gabe tambar ma hubani na legan. Hajongjonganta selaku halak na porsaya, lang gabe tambah sipingkironkon ni hasoman, lang gabe padaratkon hata na lang suman, lang na gabe padaskon hata yang membuat orang lain merasa rendah, bahkan terpuruk, namun kedatangan kita sebagai orang-orang yang terberkati untuk memberkati. Nah, halani ai hita haganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, maka Paulus pada saat itu memberikan contoh yang baik. Maka jadilah kita menjadi Paulus zaman sekarang yang tetap memperlihatkan warnanya. Hajongjonganta selaku orang yang percaya, sebagai orang yang kuat, harus mampu menguatkan orang yang lemah. Halani aha? Domma ibere Tuhan Naibata bohal hubanta sebagai orang-orang yang kuat pada saat ini. Halani ai, Bapa Inang, selamat menjadi berkat bagi orang lain dan tetaplah andalkan Tuhan ibagas goluhta on. Pasada hita uhurta, martonggo ma hita. Tarima kasih hu-Bamu Tuhan bani hata na domma ijalo hanami. Holong ma atei-Mu Tuhan, pargogohi Ham hanami na laho mangkorjahon hata-Mu. Janah ondos Bamu ma hadirion nami, pakon horja nami, ampa keluarga nami. Ibagas Jesus Kristus, hanami martonggo hu-Bamu. Amen.